Pamiarsa, Tumpek Lulut anutin pawaran Bali maartis temuning temu, patemon pantaraning panguntat Pancawara miwah Saptawara, inggih punika Saniscara Kliwon ring wuku Krulut. Anutin sastra Aji Gurnita, Tumpek Krulut kadadosang galah ring sajeroning nincapang rasa tresna ring suaran tetabuhan gamelan. Tumpek Krulut mawit saking kruna lulut, sane mateges seneng, sane medalang rasa tresna ring sajeroning Saniswara utawi Pancaswara, ketahnyane kairing antuk suaran tetabuhan gamelan. Yening selehin duke riin, wenten dresta arja, gambuh, prembon, topeng, seka klentangan, miwah sane lianan. Anut saking sastra Aji Gurnita manut budayawan Dewa Ketut Soma, akeh ring sastra irika ngunggahang indik pamargin Tumpek Krulut inggih punika rasa saling asih pantaraning i manusa sareng seni suaran tetabuhan sane kabaos suara kanti. Upacara Tumpek Krulut pinaka galah sane kangge nglaksanayang upacara ring sajeroning soroh sarwa tetabuhan utawi gamelan, inggihan wenten pelok, wenten taler selendro. Tumpek Krulut pinaka galah ring sajeroning nginggilang suaran-suaran sane medal sakadi saking besi. Ring rahina puniki pinaka galah antuk ngrastiti bakti majeng Sang Hyang Iswara, Dewa Kesenian, malarapan antuk ngamargiang panyucian ring piranti-piranti inucap kadi gong, utawi sane ketah taler kabaos otonan gong. Sehingga di sini dalam sastra Aji Gurnita itu banyak mengurai tentang pelaksanaan Tumpek Krulut itu sendiri, yang merupakan penciptaan rasa saling kasih antara manusia dengan seni suara tetabuhan yang kita sebut sebagai suara kanti. Jadi suara kanti ini bagaimana manusia bisa mengharmoniskan, menselaraskan, menserasikan antara pancaswara dengan suara kanti itu sendiri. Sehingga upacara Tumpek Krulut ini, kita mengupacarai segala jenis suara tetabuhan gamelan, ada suara pelok yang juga jumlahnya lima, yaitu nang, ning, neng, nung, dan nong, yang mana lima pancaswara ini diyakini ada dewannya dan juga ada aksaranya, aksara sucinya. Kemudian ada kedua, ada suara selendro, yaitu endang, ending, endeng, endung, dan endong. Ini pun juga ada dari pancasakti dari panca dewata tersebut, lengkap dengan aksara suci. Sehingga di sini bagaimana kita bisa menghormati suara kanti, suara dari besi yang dimainkan manusia sebagai bentuk ritualnya, bagaimana kita merawat suara kanti itu sebagai bentuk susilanya, kemudian bagaimana kita memahami kegunaan suara kanti dalam upacara panca yadnya sebagai bentuk tatu. Ritepengan mangkin ring sajeroning ngamargiang Tumpek Krulut sampun kalimbakang dados bantang unteng sane kaunggahang ring Surat Edaran Nomor 4 Tahun 2022 tentang Tata Titi Kehidupan Masyarakat Bali berdasarkan nilai-nilai kearifan lokal Sad Kerthi dalam Bali Era Baru. Selanturnyane Gubernur Bali sampun ngunggahang Tumpek Krulut pinaka Hari Tresna Asih Bali, nanging nenten ja kasayang sareng Hari Kasih Sayang utawi Valentine Days. Juliana, Bali TV.